көрерменнің көзайымына айналған телехикая. Қызығы мен шыжығы мол ауыл өмірі. Жағдай мәз емес, мырза. Несін сол? Сызып тұрып түсіндірем. Тынымсыз тыныс тіршілік. Қайнаған өмір. 500 аттың күші бар мәшінеңіз, 10 баланың күші бар тәшіке құса қапты. Дастарханнан қонақ үзілмейтін үлгілі отбасы. Тоқта, бойында сөз берейін. Бойында сөз қанша болып кетті? Мұнарама кеп тұр менің, а? Ят, сауап, обал деген осы үш нәрсемен қазақ-қазақ тәрбиелеген ғой кезінде. Үлкенге құрмет, кішіге ізет. Не деп түретін бұл? Ағайыным ғой мен. Өзінен болмаса да әкесінен ұят қой. Езу тартқызар сәттер. Еркектер самса қалғансынан самса жемеңіздер. Я, естіп болсаң мені? Ақша қайда? Астын көрсей. Ауыл менен дала, көше менен қала, қойларды іздедім мен, қойды ғана. Анауылда жоқ жоқ, мынауылда жоқ жоқ, әлі бір ауылда жоқ жоқ. Кім-кімді де бей жай қалдырмайтын шытырман оқиғалар. Аяғыңыз тартыңыз, аяқ. Топырақтың емес, кілемнің үстінде өмір сүргіңіз келсе, мұнан алып қаңыз аға. Үлкен үй жуырда. Арнамыздан тамашалаңыздар.